Irang asigi waroishin athuba matam da puraktuna Lanjennariba shing masha-masagi Maramdam Da Hanjinhanbiyu haiba demanda Wangoo Lupa Marup Keithel da relief camp ki Inmate Singna Wakat Meepham Chathakhre Wakat Meepham aduda sero sugunu tangjeng napat amati chakpi karong na chingba mafam singdagi Lanjennaribtuna sugunu asigi manung chanba Wangoo da hangba tongan ba relief camp marida changjafam lawduna leiriba Inmate Singna saruk yaduna pangthokhi Wakat Meepham aduda India ki khutsengi lan loisilu lengang sariba matam kharagi yumda aikhoi leiba pamdre India lenga ki thoksel yaningde aikhoi iromdom lepcherage aikhoi amata oina punsinba matam oire relief camp ta leiba aikhoi isa gi yumda leiba phanghanbiyo haina thaba lekat kya sizna ki Wakat Meepham aduda saruk yakhiba singna phongdorakpada chahi ani farakadoraba Irang asida Lanjennatuna relief camp ta leiriba Inmate sing asi masha-masagi Maramdam Da Hanjinhanbiyuna khunda laitaba yanaba lengak na Irang asigi waroishin athuba matamda pubiraku Sangkraba chahi ani farakadoraba matam asida Inmate singna relief camp ta yamna wana punsi lelibani makhatana relief camp amadi lengak na sabiba temporary shelter home da leiba pamdre athubada Irang asi loisinduna masha-masagi Maramdam da yum kai sabiduna imung manung punna khunda laitaba yanaba lengak na sembiyu natrabadi Inmate sing chara henbagi khongjang saksilagani haina phongdoknarakhi Roy sai sagi yum khonda koi sangdun leijage karigumba sarkarna sariba yum jida layu hardi koi isagi khonda sangdun leijage maduna trati koi sara himbagi khumjen sangjan jarani koi lilikem de laiba imai ben isin naw kuna makna koi saruk yaduna sara himbagi khumjen janjarani isagi yum khonda lai kahinba phunganbiyo haina sarkada haije sidit play mi am sida inda go mi am smart ko mena khara piri bisang sa khara hawai khasina koi pusi pen manate koi gi hingemu pusim da koi hanjinjage hanjinam sida karimam sarkarna natru inda go mena mateng pangbira haragana koi isana tur dai sa saraga lan thinajar koi lam kan deyati aikona matam chahi ani phana leiraba matam sibauda inda go mena tangai phadana kuki oiba adugnoba refusing setim mateng pangbiraga makhoi dam tadi sida khangdam makhai natra surrounding khudmakta help tobu ngami masi kesulai tabai kungang dai jabi sina khrana lojingwa salaga iram dong ngaksan hona matam dadi inda go mena hanjila phani habo lum sulai madu yani togrektam bisu koi image hajage to si makha tarak pade koi makha ta pamjadre masi banu mistike koi mafum do hanjinna ba inda go mena simot bisakana pine view kami prik turde koi chara han khongjang changsil laga sirisu noi na thak si jarage kukin hasu si jarasno